Aniu guay khang Sunday, August tuang date 7 tuang tingmik khou hei RBCC tuang Centre Church tuang twna lamei khatni zaeng gaymei tingmik the. Kalam thu aniu rui tingsaengna mi tuang baptistry dilupmei bam khang khatni kum ngai spen ganv khou aniu guay dungclouna mi tei nai tuang program luan sinthaumei bam khang twna aniu ruina kabam chamei nai puni cho twna aniu ruina kakhatna kasiamna bammei bam the sei. Ravguangc zauzian paan rui silou the. Na mi tuang duan guay hei aniu maansei rui thingtau hei maansei rui duan bam khwan ni, mi tuang dinglouna, mi tuang bam khou tiilouna tei naimei tuang nai bam twmei puat thu Ravguangc paan khou kumna tiigutloumei tuang duan hei aniu guay sinthau khang karam di khou na guanglou gaymei meic katuina khou ni sei mi tuang program guang katauhloumei ruina meic guayna khang suaihiam ni sa towmei ni kani khou na mi tuang duan guay hei tau thu aniu mi tuang hall hei khatni baptistry tuang bam hei Ravguangc khou katgutloumei khatni tiigutloumei tuang duan khou aniu tuang za sar kaganv tei silou. Ravguangc ta thuanc kuna, kum khou, ampri ringmei Ravguangc, daina thuanc ku the. Aniu tingkum kanei kathumh tuang thangc tei ruina, agunna guangmei khatni tingkum saengna mi tuang duilupmei kai bam hei twna, bu khou dinglou kummei nang tuang siamruaimei nunc rui nganvna agun guang kamei tei asei tu guang thangclouna thuanc ku e. Nang hymdaihna khang mi tuang program, mi tuang taanv mu laanc patlou, nang zanc khou laanc patlou nimei tuang mu hei Ravguangc, nang tuang Bumaengh, nang tuang baanchara rui kai duaklou, aniu tuang taanv duaklou, gun duaklou, Jisu zanc khou e. Amen. Bible khou kumna sa e, kaiswmei nunc rui ravkai bam tei kasiamh thau pwkhou, amuh nunc tei kaniw thiu la, saenghmei piu lana trumpet sinna kaniw dingmei bam khou ding the, khatni Lebimei, Asaph, puinamei nunc siamtuai sinna mi khou tei ding bam the. Guangc David hak khou rui sinkaimei latdyn khou dincloumei theilayna kaniw Ravguangc ta thuanc the. Ringhpouc hei gay e, kamei rui Israelmei nunc ta nzianmei hei tingsaengzaeng e, twna kaniw Ravguangc ta thuancna bam the. Meic kathuicna kaniw ramsang kauna Ringhpouc ta thuanc the, kalam thu ravkai bam kasiamh thau da the. Khoutei bammei ganvthaymei amuh nunc, Lebimei nunc khatni puina tuang ganvthay nunc meic mpeyna reymei ravkai ta tei how khwan e. Kumna kaniw ravkai bam tei kasiamh thau datmei ta zauna kauna kap ngiu ngiuna kap the tiki, meic baihmei guay rui neihlana kau the. Kapmei khwan ni neihlana kauhmei khwan ni thay khaklang dat mak khe. Kaniw rui kauhmei khwan tei ganv tina dudu thangc rui nganvna sw tang the. Asei hei mi khang suang gaymei ni how bammei nunc azuh nina tiki, Israelmei nunc ruina kaniw tuang kalummei bam khang twna swloumei ta tei kaniw rui agunna guangmei tei howmei ganv kapmei ni nai the, neihlamei ni nai the. Asei hei aniu mi tuang kai hei kum pat puni twmei aniu khat sini thay how ni how mak ge. Kummei sw tiki Ravguangc rui nzianlouna asei hei mi tuang kai bam hei kata lwmmei nunc guay ruina sakhi swmei tuang bam, nthukliangmei bam sw puni the. Aniu guang kariuna kalummei kai bam ni sw puni the. Mi tuang kai bam hei Ravguangc tuang hym khang, Pu, Nac, Bumaengh Nthanmei kathumhmei ruina akhatna swmei zanc khou, ai zauzian gaengmei pastor, RNBS, RBCC Centre Church, RNBA khou rui duak pa ngam mak bam bam the. Ai ruina Ravguangc zanc khou mi hei kaguloumei tuang the. Aguang ta kak ni. nai tuang, khatni mi tuang, katgunmei tuang, mi bam ti hei katgunmei tuang, lu kaimei swna suanlou kanmei, RBCCCI tuang choir guay ta, Ravguangc suaihiam gayna tiilou sw kan di tho. Taw thu, aniu mi tuang baptism tuang taanv ni kumna taw, taanv thau puni the, kumna. Mi tuang baptism tuang dui hei katgutloumei tuang ravsuai tei, aniu tuang chakhwang swmei pou, Bukham Malakmei, deacon kamei ruina lwmlou tang kan e, ti aniu, za pastor ruina baptism tuang taanv, minister. Mei na, chakhwang swna, tiilou tei khou. Ndai Ravguangc nang tuang zauc zian hei tuang the. Sei mei tuang tuang. Agunna mei tuang baptistry hei ta ni bammei. Khalna, guayna kasiam tiilouna, mei tuang tan hei kai kai the. Sei nang ta lung guayna, mei tuang dui khou hei, nang ta lungmei tuang sakhi swna, mei tuang dui hei nang khou silou the, nang ta mei tuang dui khou sakhi swna, nang khou suaihiam panty khou, nang panty, ata bam dui hei, nang sw tha nang suaihiamlou khou, hei guay hei, Christian khou kai. Amen. Laalou nimei tuang candidate Reyliangmei, Miss Lansinmeilu Gonmei, mi tuang bam. Mathangc khou Romita Golmei, MS Christina, Ringngampou Kamei, Thongnaozam Roshan, Zianmeina Kamei, Makum Guangliu Gonmei, Chunthuingam Kamei, Suaihiam Khwanliu Thaymei. Mi gaanv skill ruina sei baptism candidate the kumna mi tuang kaganv tei za pastor hou nang zai thau. Ram Ramthelmei tuang pastor tei ni ni pulou puni. Thang pulou pu. Kumna ram tuang deacon guay tei yellow na thang pulou pu. Tumei na tower pu guay. I thang. Verse khat, verse khat. Kum ga tu tan ni continue sw na bam tu de. Khat ta de. Bible khou kumna sa e, kummei thei aniu akumhna sa khou cho, Ravguangc zauzian mbu thay bam khang aniu paap taanc bam khwan na cho? Kiu hamh e, aniu hei paap biak thangc thu theic tang the, akumhna aniu paap taanc ta bam ni na cho? Ni hei na cho? Duilupna Khrista Jisu khou kariu kanmei aniu hei kamei theihmei khou tei lay theic kanmei tuang di the twmei nangniw thay mak na cho? Pu tuang hymdaihmei pumtan paan rui Khrista ta theihmei khou rui tiringcthaulou kanmei tei kumcna aniu ni panty kathanc khou lung khang aniu duilup khou tei kamei le tarou khou mbeihlou kazauhna kamei theihmei khou tei lay theic kazauh the. Aniu mi hei kumcna kamei theihmei khou tei lay theic e thei, mi hei kumcna kamei ringcthau datmei khou tei ni lay ringcthau puni. Aniu paap bangc sw dat mak khang rui paap pumtan tei swmaan khang aniu tuang karanmei mei ta tei Khrista le cross khou thaeng luai kan the twmei aniu thay e. Ravguangc tuang hymdaihmei sw kan ti thu. Kumna atu aniu sei hei Ravguangc nac nunc swmei aniu meic guayna hu khou kaniw gaanv chakiu kaniw ni Ravguangc ta kaniw kaipouc the twna laaloumei tuang sakhi tei, kaniw lungning khou laaloumei tuang sakhi tei, meic guay nunc hu khou lianloumei swna sei aniu rui guang ding ngam bam the. Ravguangc tuang hym daihmei sw kan diu. Aniu tuang church deacon rui na dui khou kalumlou kan khang ta ni thuanc ku the. Tau thu aniu duilummei tuang taanv bam e. Tau khou Candidate number 1, Lansinmeilu Golmei. khang Jisu khou nang guang khou cho. 157. Kiu thanlou khang Jisu khou nang guang. Candidate number 9 khatni khamhmei, Suaihiam Ravguangc hymdaihmei sw kandiu. Thow puni, Ravguangc talalouna, mei tuang dui tuang sakhi ai sw mak ding e, twmei nai the. Dui nai bam the. Siamruai swlou nimei ai ding bam bam the. Taw hei welcome sw e. Nang guayna ta welcome sw e tw. Saloumei tuang e. Ai the. Ravguangc hymdaihmei sw kandiu. Sei hei aniu khang, mei tuang duilup kai gaymei hei, kamei nunc ruina, katan zianmei nunc, aniu tuang members nunc, phuamling nunc ruina, kaniw tuang sandui nzam na tipatlou, asei hei, heikummei tuang sakhi daihmei sw nuh khang, tipatlou bammei guayna ruc khou ni, Ravguangc tuang tun daihmei, Ravguangc tuang suaihiam daihmei tei tiiloumei sw kandiu twna kumna, mei tuang dui bam kahak khou ruina Ravguangc zanc khou tau ndauhmei tuang the. Ravguangc ruina suaihiamloumei sw kandiu, aniu tuang duilupmei tuang taanv guay sw nuh khang, ai mei bam khou ruina, Ravguangc khou tauloumei tuang taanv kumna laalou khou ni mei gay kapui bam kailou the. Ngam pari rimei Ravguangc, nang ta daihna thuanc ku e asei hei. Nang tuang lat piuna, nang ta lwmloumei nunc guay ta luplou khang twna, heikummei tuang bam hei aniu taanv nina bam bammei tei nang asei thu tii thuilouna, asei hei nang na gaanv chakiu lu pou, kaniw guay ruina sakhi tuang taanv duan hei talou the. Kaniw guay tuang panty khou ni Ravguangc, nang tuang hym khang lungcdauhmei sw kandiu. Kaimei kumei kaguayna khou Ravguangc nang khou lwm tip tip lana, kaniw tuang panty mei tuang sakhi swloumei hei ruina, rih ngam daihmei akhat swna, rih ngammei tuang panty khou tei lungcgutmei nunc sw kandiu twna, Apu Ravguangc asei hei, nang na anu pou gaanv chakiu, kaniw tei hei kaluai tana seloumei tuang the. Sei guanglou bammei guayna aniu nang tuang sakhi ta aniu swn chap lana, dinglou chap lana bam bammei kaguayna ruc khou ni nang tuang zauc tan suaihiam tiilou. Bu layna asei, aniu rui ding bammei bam kahak hei, nang ta nzianmei nunc, nang ta nzianmei charai nunc, phuamling nunc, kaniw kaikhunc nunc guayna ruina, kaniw khou naimei tei baanv daihna tiipatloumei pang khou ruina, asei mi tuang bam khou aniu neihla mi tuang taanv duan hei taanc pat bammei tuang the. Apu Ravguangc, kaniw tuang kaikhunc, kaniw tuang panty khou, khatni kaniw tuang phuamling kaguayna khou nang tuang hymdaihmei tei, nang tuang hymdaihmei tei lungpatmei kaikhunc nunc, charai nunc, phuamling nunc sw kan, nang tuang suaihiam tei sati sapa mak kaniw guayna tuang panty khou tiilou dat pu o twmei Apu Ravguangc, mi tuang dui bam khat khou ruina, nang bam khou huaymei tuang the twna, thuanc ku e. Aniu tuang taanv duan hei, ta thu aniu mei bam khou ruina luailouna, aniu nang ta kalum kai zuan puni the. Nang ruina suaihiamlouna, heikummei tuang neihlamei tuang duan hei aniu taanv dat bam khang nang rui guang nimei ganv guay khou ni tiilou dat pu. Nazareth Jisu Khrista rui thuanc kummei lakzakna huayney the. Amen. Guay nung tuang pu the, tau thu ni guay, kalummei bam khat ni pune the, kalummei bam khang, katai tang tau, pu the, guay na ta. Nu the. How de. How e ta. Tem sa ram. Ravguangc kadaina thungc ku the. Sei, niw RBCC khou bam bammei phuamling kaguayna ta daina thungc ku e, tiiloumei phuamling kaguay ta ni daina thungc ku the, twna tei, mi tuang bam khou salou ni the. Aniu sana bam bammei hei, asei thu, aniu Duilukmei kai, RBCC Baptistry cum Multipurpose Hall twmei hei, Ravguangc zanc khou asei hei kumna ta guloumei tuang the. Mi tuang kai hei aniu sa khang kumna Centre Church mei tuang pha khou bam bammei nunc na khang ram mak ge. Thow thow puni aniu tuang phuamling kaguay, ching thangc, zaeng khou, ching khou bam bammei phuamling kaguay, aniu ni Duiluk khang kage nai the. Aniu ni mei tuang timing rong hei, aniu tuang Duilukmei bam hei guang a sin ni the twna sa towlouna guang sin nuh the twmei tei kumna saloumei tuang e. Kazaeng thu aniu mi hei maintenance na nai bammei twmei zaeng khou ruina sa towloumei twmei tuang lat tei saloumei tuang e. Kumna mei nangniw tuang ni the, meic gayna tuang ni the, mi hei Ravguangc tuang hym khang lan paloumei tuang the. Tau thu, Tamenglong thangc bammei, Lungba thangc bammei, Barak thangc bammei, Khoupum khou bammei, Senapati khou bam bammei, nangniw ruina aniu khang na nunc guay hei Imphal khou bammei zaeng khou ruina aniu thu aram khou tei guang a Duiluk puni the, mi tuang bam khou tei twna sa towlouna asei thu, meic guayna khang lan paloumei tuang the twmei tei kumna ai sa daplou datmei tuang the. Mi hei ganv khat ganeina tuang kai ram the, phuamling ganv khatna tuang, phuamling tuang ni ram the. Aniu Ravguangc zauzian pang khou ruina ravkaimei nunc 55, phuamling 55, 54 ruina kumna maan daina tii patloumei, mi hei ni kumna hylouna bam bam the. Kumna charai nunc ni kasing gay sina gaanv tamruhna tachat bu ruina kumna tiguanglou e. Mi tuang taanv duan kaguay, tiguangloumei kaguayna hei ruina aniu khang mi tuang taanv duan kung de, kum sini kumna mi tuang taanv duan taloumei tuang the. Ravguangc tuang hym khang meic guayna, phuamlingmei kaguay, katuang katuang phuamling du bam kandiu, na bam kandiu, tiipatmei tiipat makmei lan mak ge, aniu tuang the twmei tei meic gayna khou asei hei August tarik 7 nung Ravguangc tuang hym khang khatni RBCC tuang phuamling kaguayna phay nei bu naina bam bammei phuamling guayna khang Ravguangc tiipatloumei tuang the twmei tei, mi tuang duimei tuang lan patloumei nunc tuang lat bam kumna ni salou datmei tuang the. Ravguangc tuang daihmei sw kandiu, meic guayna khou Ravguangc tuang chuzaenghmei naimei sw kandiu. Amen.